Hiba müküba bekhyah te aro, chinge Oriental Theological College yang, dangkhidangnang thapchi ina, yutsirüti khütoi zero nü müngyaro, nührü apüm künyangse nyichoi. Adi dinü hiba thapchi, Tsingrangba kheh la yojünü, ihsa nyebong mi mila sikima dangkhidangnang nyisohnyire. Adi kheh wünung thapchi, ya khimchiri, Sangtam Baptist Lithro Dimapur, Oriental Theological College yangli, dangkhidangnang thapchi. Nyetro, 10th July 2022, bekhyah, amüwa ashibülung. Anütü, L. Chandila, khüdu atsiyo dangkhidangnang, Tsikelo Deacon. Anyü, atsichi yu, Engineer Alungsi, Chairman OTC. Asang, OTC nengdang dangkhidangnang jüba bekhyah, Nidisila Women Pastor. Müyü, khila Evangelistic Mülung, münga, amüba anengse jünung Reverend Juyung Pastor, thüro, yunü, Tsingrangba la zizori, achorü, Rongsen Finance Secretary, Yuspa Yangli, thünye, achangka dangkhidangnang, amülungnü, chinila khiwünungba thapchi, yalile. Iko yukhi, adesü mütoza, OTC yo, amai salam, nührü tepsi yo jüre. Chini i laya mata, OTC yo yukhi, nührü te thamumai, yam sore. Nührünü i khürü lamam tenu sole, ya the OTC board chairman here, the first time in the history of OTC that non-theologian, theology lecturer na OTC board chairman here le. Kode yusi atsü hinung yocho in me me mo ko tanye sa. Tu sanye kapi hin. Eba na hi royal hi second term hi royal. Ko at the same time, i ate ihsa East Sangtam Gazetted Officers yo president mi hi yale. OTC tikebe kama ate silver jubilee mi chiko. Ko atike la na chini tashi ihsa Sangtam khatang alang atung la toda na fu chiko ko. Ko OTC khatang azike muyale. Ate chinang ila, ite special mention thsanye batsü, late Doctor Meren, ko arüh kina ate hostel khüdu. 90 by 30, khütang amla e, batsü akhiri na hostel khüdu thsaje yale. Ate Honorable Minister of Minister, ki connection, ki khütang tsangsi yasho batsü, ki connection thsaje ko, arüh family anyi de atsüta OTC nengdang, Sangtam yucho nengdang, atsüsa achoma yusi ta, shichire, of course, ani apüm müyuye, Lithro nati kukhi akang, ki atung na tsüta proda yale, tanye atsü apüm mükhinye, nührünü atsü pamphlet chana bala mungpe binung. Ate ina OTC yo yukhe ta khüdu, anye ta kamnung nührünü atsüta khüdu, missionary. OTC la khiba yo advantage cum comparison to kam number one, fee structure. Ihsanü apüm khürü kukhi tsü OTC, Bible khürü mükang tsü experience müsape nung scholar tanye. Among the students, one of the costliest theology khürü mi ile. Ate in and around Dimapur, annually, akizar khüdu chimo bala, 80,000 to 1 lakh, 10 to 20,000 siyale, annually, including mess fee. Ita ihsa OTC tsü roughly annually 50,000 to be. So that is one expenditure point, right? Library la ate OTC la we have around 9,000 books. 9,000 books na. Oirü survey la tsü at least top three to five la nung Nagaland la library facility. Atsü ate research scholar ti non-theologian atung rore ihsa yo library use thsanung na. Atsü mi khüdu. Yore, 75% of our Sangtam churches, Sangtam church la nguchirü 75% tsü OTC yo product. Ate ihrü yo survey data hisab la, Lithro la CEO nguchi yale, Yusla la head office la nyi müji lile, Yusla mission field la nyi sang lile, OTC la khüdu lile, ko other field la nyi thüre tünyo lile. Ate OTC la tsü, it's not only for Sangtam. Non-Sangtam rün ya around 20 o graduate thsako, tsükang mi ya Sangtam müzimang lile. OTC yo enrollment tingkang la, 2017 la 52 liko, 18 la 63, 19 la 77, 20 la 82, ta increase thsaro ko chikang tsü 110. That means in 5 year, our enrollment has doubled. Na, tamngala enrollment tsü double li, double thsako. OTC la, as far as academic yo point la tingkangla, in lamam de, since I'm not theologian, ita ye theology khirü especially faculty mütsangla, apa la khirü ko atsü la khirü both compare thsade, they said that OTC Yangdi is the best as far as practical is concerned. Practical la church visitation, tanghinang thsanung, yuchonung, khisang, hiri tsü, they said that nowhere Dimapur la, Kohima la thsanye, ihsa OTC kyo müli, ipi atsü khüdu. That is the survey we have done. Ade, akutir nguchirnü mitsaro ko, tanye sa, ihrü team, ade nguchi aparünü, quality improvement la khütang focus thsayale, tako. What we have done is, every year student tsü akizartinü, lecturer ti ko adesü aparü staff tsü assessment thsanung. Ko atsü hiba la improve thsanung tsütale hila mütsa hiba tsale ba tsü assessment thsanung. Level 1 la principal nü thsanung, level 2 la exam thsanung. Ko ihnü kela tu correction thsanung, ro improvement, field of improvement kang atsü thsanung. Atsü thsayale ko time to time fellowship, orientation, kang arüh mo atsü ta consultation atsü thsayale. Ade present development tsü hostel thsayale, hostel atsü when I first took over as OTC board chairman, alimla tingbe khama ya very ihsa müsi thsangarübai, room khüdu la nyitsarü tini ke komrübai, without any partition, without any security, mütsarüla without any facility mun ba tsüta lichoi. Tako, we tried our best hostel improvement, ang khütang müküpko ko atsüta kami nang tsü project mita thsayade, ini yuchore, like Doctor Meron and family, arühnü hostel kalam jayale ade nguchiyale. Ko Jubilee bekhyah, Tribal Affairs Minister and Sri Kaso, ani rocho tsü, through them we are also processing one project. Atsüta lile, ade tashila ihsa SM Theological Association registration thsako, Nagaland Theological Education la register lile, NBCC nü recognize. We are working under USBLA, ko Nagaland Higher and Technical, that's Government of Nagaland nü recognize ihsa institute tsü. Ihsanü lümthingde, likham la, USSC la, mütsangla ASTC. Mütsangla alang atüm la ihsa kutsi, kutsi, kutsi. Everywhere contribution, donation, nyümong kutsi chiba ihsa tsü, khütang tsireba, mütsangla discourage thsaba, ni atüm face thsa. Ita nyese ihsanü realize thsanungba tsü, khode khode ihsa investment thsade, there are two kinds of investment. Investment thsaba, revenue generation thsaba. Ko investment thsaba, it becomes a liability or debt investment lire. Ita nye, ihnü khüdu ita mungchehngba tsü, a day will come when OTC will be a self-reliant, or maybe, of course, OTC is a revenue generated institution focus atsü lema. That means a day may come, OTC may give surplus money to USBLA also. Tunüo khala, 3, 4 years back, OTC tsü somehow deficit thsa la na tayo. We, the board members always put their effort in searching money. Tsiyang shimba to focus thsako. Ita means now almost we have reached a stage where we can somehow survive. That's the two of our student enrollment tsü khütang increase thsayale. And student enrollment ade yo rate la increase thsakhala, I'm sure within the next 5 years, like, OTC will be self-reliant project, and it will not be a liability for the USBLA or ihsa. Sudra apüm ita liability müthsa. Oriental Theological College dangkhidangnang nyümong pümji Abüdongba ko sanyaba, sanyalaba, nüba dikehrü ko dikehlarüti, ko hila yudsirü atsati, nührü apüm khyang tsingring tsüre, ko Oriental Theological College, ko USBLA nenglanü, nührü khyang amüi salam seyo tsüre. Ihsa Oriental Theological College nengdang adesü tsüta adesü khürü yonyere, kha akünyangcho khürü sü chomüchingere, mümüthu konü nyichongere, to aso khana tsünye tsü ihsa Oriental Theological College nengdang dangkhidangnang nyümong ko tsütati apüm müthesohba nyümong khüdu lile. Itsümaide adesü amüthesohba yu khüdu hila dikehrü ko dikehlarüti ko lithro tsingyadi khode luro ihsa asiplong siso konü akhi kya sa fellowship linung itsünü asiplong siso te müchi konü zingyanungba sü itsüsa akhi kya müthesohre. Ihsa Oriental Theological College itsüla tsü ade atsakangde dinü dikeh itsü SPAK Nitomon itsü Zunheboto Church kunü lecture khüdu sü trotayale. Itsü ihsanü akünyangnung khüdu ko itsüla tsü alümdhingnung sü khüdu lile. To aso khalang ihsa Sangtam lithro nyerba taku lile. Tane lithrotinü pacha ihsa USBLA lithrotinü pacha nongnü mükhede parü yucho khüdunü lonüm khyayaba itsü nengdang tsü ihsanü sü lümdhingnung khüdu lile. Ade supulami chüronü lile, tane adesü khürü, atsata khürü, ade yongyaba khürü tsü, ade lithroti, lithro khüdunü thsanung kohle, mahkhang anyüh, yurtanü, itsü OTC lecture ti kang chochi thsanungba, mahkhang adesü nübi konü amülungtinü mii, itsü lonüm khyünungba, itsüta sü lile, kha adesü OTC la lecture ku, quarter ba tsü mühle, ade lecture ti yanglila libar tsü, ba tsü arüh nengdang quarter mühle, itsü kunü lithroti ku tsü licho, kyashang ku tsü licho la, itsü arüh ichiri la likonü, wünü tsungyunü lile, itsünü nü, itsü lithrotinü mahkhang nüpi mahkhang mülungtinü mii, itsü lonüm khingyarünü likhalang, itsü khyünungba, ihsanü lümthing linungba, itsü müdhesohre. Kha adesü, USBLA side lanü mii, khürü akünyangcho, khürü müdhesohnyüre. Atsakangde, itsü atha committee board la resolve thsanü, ihsa tochungku, yanglila tochungku nengdang, itsü nyüpüm kukhi maybe, itsü 500, itsü chimanga, three nü roko, ko ihsa lithro nü mii, lithro la majority nü mii lolüm atsauba khyünü, itsüte lakinü adesü lithro nü mii, itsü lolüm khyünü lakinü, itsü lolüm khyücho nengdang, künyangcho müdhesohre, ko kang anyütasi, itsü lockdown tsü pandemic kunü, itsü nguchi tsü zaba roko, ta hiba cho tharo tinü, itsüba mistri ti ronü, itsüsü tiki chi yale, ko adesü yanglila staff quarter, itsü staff anyü linungba, ihsa Dimapur kyashangku müshüm, tsü yanglilang würünü la ngupalinung, müshüm tsü tsü yale, adela tsü su thamko adela wiring nonu tsü konü thamnungba lile, itsüsü nguchi yale, kha Pungro town la commercial building, itsü mii achiba chola tikinü nguchi tiki yale, itsü nengdang, itsüri nengdang, müyurü khütoinü lolüm khyünü, müyurü khütoinü, nüpi ko mülungti khütoinü lolüm khyücho, itsü nengdang, künyangsohsü müdhesohre, ko OTC la atungnü trela, mahkhang azarüti sponsor thsaba, mahkhang langbaba la, trotanü, ihsa lithro lanü mii, müyurüti atungnü, lithro ko müyurütinü, USBLA la ko OTC la, nyükhinü, kuchinü, lümlongnü, khütang trotanü roso sulüm. OTC nengdangnü ko USBLA nengdangnü, nührü apüm khyang khütang künyangcho, itsüsü chomüchire. Ihsanü, chenglang akhi kya tsü, Tsingrangba yu changdaba sisohchinung. Tsingrangba yu tsü pa tsü asi. Apalanü piroko chungyonung mah. Tane ihsa azengtacho la tu thranü ziro. Lede yuchinü rochoba. Lede nyinü rochoba. Khitingnü rochoba, itsülanü throchiko, itsülanü chungyonung lile. Ko chenglang yunü tsüchoba, itsüla tsükikonü, Tsingrangba-nü yisure, itsüba la tsükikonü khinungba, ngu changdangnungba sulüm, yunü la trodangnung sulüm, ihnü khai azengtacho khai tsünü liro, itsü tsü akhudiba Korinthrü asang thüro tsü tsünü lile, tane ihnü müngalanü ki tsü khinyere, hiroh ta khire. Kang Apollos süo, ko Paul süo, ihrüsü nührü yuzisohrü dikehrü tu lile, ihrü atümung Abüdongba-nü abi khyang tu lümcho tsücho hütsü tu nguchire. Ihnü khyümcho ko Apollos-nü kih hacho ko Tsingrangba-nü yisore. Akhyümba ko kih haba tu tsü mah ta hütsü yisoba Tsingrangba tu tsü akhyü. Yisoba akhyümba ko kihaba nyütu papa mah. Ta nyitsarü müipi palu nguchi aichi Tsingrangba-nü tsiyanung. Tunüo ihrü Tsingrangba nengdang müchang nguchire ko nührü Tsingrangba lu. Hi amüsa yu lile. Hila akhudiba Korinth rükhang, etsü süti wakha thraba, Paul-nü wakha thraba lile, ko hila asang, lang asang lanü tsünü lile, ko nyitsarütinü nyichisohnungba nengdang, Paul-nü thraba, hiba atüzü bichi thraba tsü luthsaba, mahkhang tsünarü lingba khunü, itsüba anyichisohnungba tsü, itsüba alingrü ko kiharü ko zisohba asang, alang asang tsünü lile, ko hila akhudiba akhyümba tsü Paul lile, Paul khode Korinth lang wücho ko abinü khode akhyümba, hiba tsü atüzü tsü luthsaba, singsiti khyümba, mahkhang tsünarü lingba, itsü yo atüzü tsünü thranü lile, tani hiba akhyümba tsü tsünarü khyümchoba mah, tani abinü wüko, Tsingrangba yu atsa, chungyunü Korinth lang wüko, chungyunü lithro müsusi tsünü, lithro kangsi tsünü, tsisohsoh lile, ko hiba lithro kangsisoh, hütsüba tsü ihsanü khode riwürü nguchi, thüre kehla thing müthi sakala, itsüla tsitsanü ngunung, khüi Paul-nü wüko, Korinthrü yangdila wükonü, itsü Korinthrü te, Tsingrangba yu sunü, abinü tsünarü, itsüba Tsingrangba yu tsü lingrangba tsüso, ko khalang, itsüba tsü lingrangba tsüko khalang, lithro müsusi tsüko, abi, itsülanü pi tsü tsiso, ko khalang, Apollos, khüi kiharü, konü tsünü lile, Apollos, tsünü rokonü, khode Paul, itsüla chungyunü liso, hütsütade tsü, Paul, Apollos tsü pathsa, Korinth la tsü wünü müli, tani, Paul tsiko khalang, Paul-nü, Apollos khyang nyümkeh konü, itsüba abinü müsusi liba, lithro tsü hakamnü, müyurüti anü, khümchonung tsü, nü pülungnung tsü, abi khyang in charge tsü konü liso. Ko abinü, itsüri Apollos-nü, tingzinü, abinü, müyurüti khyang hakamnü, chungyunü, Tsingrangba yu, tonü licho, ko abinü hakamnü licho. Tani, ade asangba la roba tsü atungdeba. Hila yoba tsü zisohba. Zisohba tsü Tsingrangba. Tsingrangba-nü zisohre. Konü yo, tsünü lile. Ko Paul-nü müsusi tsüko, kangsu, tsünarü tsü, Tsingrangba yu, tsü lingrangba tsüko, lithro müsusi tsüko, kangsi tsüko, konü Apollos-nü, itsüba tsü hakam role, tanesü, anyüting tsü papa mah, konü yorbai. Hiba bekhyah la tsü, Korinth la tsü itsüba langnürüti arüh pathsa, pathsa. Khürünü Paul langnüba la yuchirü. Khürünü Apollos yuchi, langnüba la yuchinü licho arüh. Tani itsüba tsü papa mühle. Paul, hiba, Paul-nü yonyüba tsü, hiba azengtacho la yoba tsü, papa mühle. Paul-e kha Apollos anyüh tsü papa mühle. Anyüh tsü Tsingrangba-nü nguchi tsüba lu khüi tsüso Abüdongba zisohba itsüla Tsingrangba lile ko abi khu abi yo nguchila tu nyümkeh tsüso hütsü tsü nguchirüba de. Ko hütsüba zisohba tsüla, hütsüba Korinthrü lithroti zisohba, müyurüti zisohba tsüla Tsingrangba lile konü yoroba. Luthsarü khüdunü luthsare, tsünarü khyümre, mütsü sure, tane mütsü tsü alih sula yuture. Kha kihare, ko kih tsünü kyangre, tane alih asula, mahkhang kih la tsü akang mühle, mahkhang tsünarü thsa tsü akang mühle. Tane Tsingrangba-nü hütsüla tsü tase akang yo tsüso khu tsünü, tsünarüba tsü sünü ko khalang, hütsüla tsünü anuchinung, ko anuchisola tsünü, Tsingrangba tsünü, hütsüba tsü zisohre, ko singsi sisohre, asi sisohre, ko hütsüba tsü mühasohre, konü atungteba tsü Tsingrangba-nü hütsüba mütsü ko singsi tsü zisoh konü hütsüba tsü sinü la tsure müyurüti konü yore. Hütsüba ate tsü Paul ko Apollos anyü tsü ihsa müyurüti tsü, hütsüba müyurüti tsü luthsaba. Hila azengtasola, achangkala luthsa müyurüti. Nührü Tsingrangba lu, konü tsünü lile. Hütsüro tsü lu, müyurüti anü, khümcho ngunungba, zikehsohnungba, Tsingrangba rü lu sula, hütsüba yuchisohnungba, khyüchosohnungba, müyurüti Paul khunü, müyurüti khyang tsü, tsünarü, Tsingrangba yu, tsü arüh lasih king la lingrangba tsüko. Lingrangba tsüko khalang, abi la adisü, apalang adisü tsü, luba, pangnü, adisü, tsünarü lingba tsünungba yangchinü chiko. Tane, hütsü hakümnungba nengdang tsü, Apollos roso. Apollos rokonü, hütsüba, tsünarü la tsü, kihanü, tu yo tsünung, mo yo tsünung a, tu yo tsünung, hütsüri tsü, yo tsünü Apollos tsünü, nguchinü roko. Konü, hütsüba zisohnung tsüla, hütsüba chürosohnung tsüla tsü, Tsingrangba yo zi tase. Tsünarü abi müling la tsü tase mühle, akang mühle. Tane, hütsüla tsü Tsingrangba-nü, tase akang tsüso khunü, hütsüba tsü zisohnung kohle. Khala alih asu, hütsüla tsü tase mühle, akang mühle, akang tsünung tase mühle, mahkhang kih haba, tsingrosohba, hütsüba la tsü akang tsünung tase mühle. Tane, tase liba tsü, Tsingrangba-nü, hütsüba asi la tsü, akang tsüso khu tsünü, hütsüba tsü, sünü sohre, ko khode hütsüba tsü, khode sününü, hütsütade tsü anuchisire. Anuchisi konü, hütsüla tsü, asi sinung tsünü, kangre. Hütsüro du tsü, ihsa akang la. Ihsa akang la mii, ihsanü chünye de, chünye, ting müthide. Ihsa Oriental Theological College, khai, bekhulang langnürütinü, adrongnü, tsünarü lingyubako, ko, tsünarü lingyubako, ate, nguchiyarü ko ihsa müyurüti, ihsa Sangtamrüti, müyurütinü, hütsüla tsü ihsanü kihtirübai. Lang papanü, khürünü dangkhidangnang tsünung kohle, khürünü kuchi langla trodanung kohle, khürünü lümlong tsünü trodanung kohle, hütsüro du trodaso khunü, ihsa OTC tsüsü, hütsü zinü zinungbai. Ko ihsa OTC tsü, ihsa USBLA yo, akhudiba tsurü khüdu lile, ko mission, akhudiba mission khüdu lile, ko ihsa nyüpü mübinü, ihsa Sangtamrüti nyüpü mübinü, hütsü lolüm khyünungba tsü atungte lirübai. Ko hütsüla tsü khütaba ihsanü mall atsauba tsünung, khütaba kih, khütaba atsauba tsünung, hütsü khunü, tsünarü lingba so tsünü du, alila liso tsünü du, hütsü zi zinung mah, tane hütsüla tsü mall atsa yo tsünung tsütarbai, kih sü tinung tsütarbai, hütsü khunü du zinü, ziso khunü singsi atsa chi, sisinung lile. Ko ade, kang mükiba münga chungnü tsiko, ko bekhulang langnürütinü, lingrang bachakonü, langnürüti papanü, mall atsa tsünü, tsünangrü, adela sinü, adela sisoba, adela lithroti, ispla lithroti la tu mahkonü, adela ihsa asimukong la mii, ronü, dikinü yakhangle, itsoro tu singsi tsü, tsünü siyale. Tane, hiba zisoba tsü Tsingrangba, Tsingrangba khunü, itsü ihsa, nyapa mübinü lolüm khenü, nguchicho khunü, Tsingrangba-nü itsüla tsü müwajüso. Tala, itsüla tsü müyurüti tsünü, münguchi khanglang, ihsanü amüwa müngunung. Tane, müyurüti ta, Tsingrangba-nü khenyechola, nguchicho khunü, itsüla singsi tsü ade si, sinü, tsunü yale. Atung, lithroti ko ihsa ispla la, singsiti tsü sinü lile. Itsü konü, ihsa apümnü, adesü bekhulang, adesü atsauba lanü ihsa, OTC, itsüba tsü, zikinü, ala, tsinungba sulüm, ihsanü, nyapa mübinü, langbabanü, ihsanü tunü koro, dangkhidangnangnü thsanung kohle, lümlongnü thsanung kohle, mahla kuchilanü thsanung kohle, ihsanü trota sohnyere. Itsü nyapa mübinü trota sohnyere. Itsü khu hiba la tsünü, tsuyarüti khode khishinü tsiro, itsürinü wükonü, müyurüti limih papa la wüko, tsaka mütüm, lithroti papa la wüko, Tsingrangba yu tsü sunungba lile. Hiri khunü sunungba lile. Nühnü, nü tsü Tsingrangba theology mükhiko thsane. Nühnü throcho khunü, nühnü dangkhidangnang la itsüba ihsa college ninü dangkhidangnangso khunü. Mahla lang papa lümlong, mahla kuchinü throcho khunü. Itsüla zikinü, itsüla college zikinü tsicho khunü. Itsülanü tsuyarüti khishinü tsicho khunü. Wü, nühnü throcho khunü, wükonü, adesü, tsuyarü khishiko wüko, Tsingrangba yu aparü khyang, müyuchirü khyang chongyuba, missionary müthehba, mahla pastor ti, lithro la dikehrüti müthehba tsü, itsü nühnü throcho khu, nühnü mii, itsüba tsü, mission nguchicho khutoi. Itsünü, ihsa nyapa mübinü, hütsüro du tsü, khai, Paul-nü, tsünangrü lingcho, ko Apollos-nü, kihticho, ko hütsüba zisohnung tsüla, Tsingrangba-nü khüta zisohcho. Itsü tsü, ihsanü, nguchi khanglang, Tsingrangba-nü, itsüla tsü, müwajünung lile. Ihsanü, lasih king ayunglanü, itsüba tsü, lümko khanglang, ihsanü, Tsingrangba khyang khakusü tsüko khanglang, ihsanü kohnung, ko ihsa, Tsingrangba te kihchinü, ihsanü nguchiwü khanglang, hütsüba tsü kohnung lile. Ko ihsa OTC, tsüsü bekhu, tsinung lile. Ko atungte thsanü, ihsa Nagaland la du mahkonü, apalangnü mii müdhenung thsanü, zikeh tsinungba lile. Itsü konü ihsa apümnü, nohlüm atsauba lanü khyükonü, itsüba, ihsanü khütaba, ihsanü sü khüta kihtiba la, kihtiba la tsü nohlüm khyünung. Ihsa apümnü nohlüm khyün, atsauba la khyünungba, sulüm. Ko hiba, yunü khunü, akhi kya sü changdare, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng.